Nyob zoo txog rau nej txhua leej txhua tus yom, hnub no kuj yog ib hnub zoo, yog li ntawd kuv yuav coj peb los ntsib txog rau ib tug txiv los yog txiv ntxawm uas nws muaj npa has xub pab phaj txog rau uas mob pob txha, nws kuj mob loj los tau uas dhau los ua mob taw vwm. Yog li ntawd kuv yuav coj peb mus ntsib nws yom, hais tias nws tau mus ntsib yam tshuaj dab tsi thiaj rau nws rov qab los muaj lub dag lub zog zoo li qub. Nyob zoo txog rau koj txiv, koj pab qhia koj lub npe rau peb paub. Kuv ua Nyiaj Vwm Loj Nom Tub, yav dhau los kuv ua hauj lwm hauv phab nais kas xis kas Paj Maib Nab Qhos Loos Vees Cas nawb. Tam sim no kuv so noj nyiaj laus los, so mas noj nyiaj laus lawm yom. Noj nyiaj laus. Ces koj pab piav me ntsis hais tias koj muaj kab mob los yog tus mob yog dab tsi tej rau peb kwv tij Hmoob tau paub. Yav dhau los ces mob ntau yam thiab, tab sis yam yus tsis nyiam thiab ua rau yus txom nyem no ces yog mob taw vwm na. Qhov loj tshaj plaws ces mob taw vwm no yom. Mob taw vwm tau 10 tawm xyoo no thiab ntag na, mob los. Koj pab qhia tias lub sij hawm mob es mus kho li cas thiab noj ntau ntau yam nws ho puas zoo li cas, pab tau li cas thiab. Thaum pib mob ces ua li hais yus yeej mus has tshuaj luam, noj tshuaj luam, noj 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 ces ua rau qhov kawg ces txawm tias noj tshuaj luam los ib vas thiv yuav tsum noj ib zaug, ib vas thiv yuav tsum noj ib zaug ces twb tias koj noj ib hnub uas noj ntag mus li na. Thaum noj ces zoo, koj tsis noj ces 30 nas this rov qab mob tuaj. Muab hais tias nws kuj yog ib tug tshuaj zoo zoo pab rau yus tiam sis nws kuj zoo tsis tu qab li yus lub siab nyiam no xav yom. Nyob rau lub sij hawm ntawd es muab hais tias tus mob li ntawd noj li cas los tsis zoo tu qab. Yog li ntawd uas koj pab hais ob peb lo lus rau peb hais tias yog vim li cas niaj hnub no koj thiaj li tau zoo nyob rau peb paub. Niaj hnub no kuv tau zoo nyob yog vim qhov noj cov tshuaj no ntag. Tus tshuaj ntsuab los yog peb tus tshuaj ntsuab Xwm Nis Tim ntawd no. Yog vim muaj ib tug doctor, tus doctor ntawd nyob Xum Npas Npas Xum Xas Ngas no, tsis piav lub npe los tau, tam sim ntawd tsis nrog peb nyob. Nws qhia los kuv thiaj tau los noj cov tshuaj no. Noj thawj xub ces tau ib vas thiv ces kuv xwb tias yus qhov nws ko taw vwm nws mob cuag li ko taw vwm li ntag. Muab hais tias nws mus ntaus yus tej mob no xav yom. Mus ntaus yus tej mob. Yus tej mob ces npaum nkaus ib yam thaum peb noj zaub noj mov xwb twb tsis mob plab, tiam sis thaum ua dej ua quav twb mob plab tshaj. Peb tej mob nws xab xoom ntau ntau xyoo, yog li ntawd tej no mus ntaus nws muaj a kas. Koj sim piav hais tias mob es nws mob li cas, txom nyem li cas rau sawv daws tau paub thiab. Mob ces hais ncaj ncaj tias mob ib yam li mob ko taw vwm ntag. Koj yeej yuav mus kev ces yeej yuav ceg tawv ntag na. Yeej mus ceg tawv, yeej hais tias ua tsis tau hauj lwm dab tsi li ntag na. Ces lam caj ntawd paj mas ib vas thiv tej ntawd tus kab mob nws maj mam ntaus yus ntaus yus ces txog niaj hnub no kuv noj ntxiv li ib ob xu ntxiv, twb tias ib ob hlis ntxiv ces los txog niaj hnub no ces zoo, zoo ntag na. Zoo yus mus tau kev, yus lub cev sib noj mov qab los pw tsaug ntag. Muab hais tias siv lub sij hawm noj thawj thawj xwb ces nws mus ntaus yus tej kab mob, qhov mob mob mas nws tsuas yog li tsib rau hnub los yog ib as thiv yom. Nws ntaus ntawd tas ces ua rau yus dim pa, ces koj kuj noj ntxiv los li ib ob xwm, muab hais tias ob hlis peb hlis xwb ces ua rau yus rov qab los zoo li qub, noj zaub noj mov zoo li qub lawm no yom. Yog li ntawd thov koj hais ib lo lus zoo zoo rau peb tsev neeg Hmoob los yog tus tib neeg tab tom muaj mob taw vwm es mus kho txhij kho txhua los zoo tsis tu qab los yog tsis zoo rau lawv tau paub. Kuv yog ib tug laus neeg muaj hnub nyoog lawm, kuv xav hais rau cov tab tom muaj mob tam sim no, txhob ua siab deb, rub lub siab los mus sim. Kuj tsis hais tias yuav kom nej hais tias yuav zoo tag nrho, kom nej sim tuaj noj cov no, yog tsis zoo nej mam li hais rau kuv. Yog tias nej tuaj sim lawm ib xub mob ib yam li kuv, ces nej yeej zoo ib yam li kuv thiab ntag. Txhais tau hais tias khoom zoo tshuaj zoo koj noj mus nws yuav tsum muaj pab tij kib li nyas mus ntaus tej mob ces nws thiaj mob me ntsis me ntsis txom nyem. Tab sis yog yus xav zoo tiag ces txawm mob los yus mus tiag li ib as thiv ces txhua yam nws zoo no yom. Yog li ntawd ces los coj nej ntsib tus txiv ntxawm li no, yog leej twg muaj mob muaj nkeeg xws li mob pob txha mob taw vwm no ces ho sau ntaub sau ntawv tuaj noog nej los yog noog tus tib neeg muab peb zaj video no tso, nws yuav yog tus uas coj nej txoj hauv kev tuaj ntsib peb tus tshuaj ntsuab Xwm Nis Tim. Yog li ntawd hnub no kuj muaj lus ua tsaug ntau txog rau tus txiv ntxawm uas nws tau los nrog peb tham nyob rau hnub no. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau nyob rau nej txhua leej txhua tus.